Txoj kev zoo siab na, kuv yug tau ib xub dais, puas muaj twg muaj li kuv muaj thiab. Kuv yug tau ib xub dais, tam sim no yog lub 12 hlis. Kuv caw kuv cov phooj ywg na tuaj qhov no, kuv cov tij laug, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg tuaj qhov no, tuaj koom kuv, kuv yuav npaj lawm kuv lub xub dais na. Hmo no tseem loj tseem me los sawv daws mus saib na, seb li cas. Kuv cov phooj ywg ces kuv caw tuaj txog qhov no ces ib txhia mus los na, ib txhia ces ua dej ces qhov no tos, ces kuv thaij qhov no ntej, kuv mam li coj nej mus saib seb lawv puas tau, lawv tau xub dais li cas na. Kev sib koom siab, kev phooj kev ywg, ua ib tiam neej xwb peb sib hlub. Kuv yug tau ib xub los kom sawv daws tuaj koom kuv nyob dub liaj tej xwb na, phooj ywg na. Tuaj txog qhov no ces kuv caw lawv tuaj, kuv mam mus hlawv dais na. Ces lawv haus dej haus cawv qhov no tos, dej cawv qhov no tos, lawv haus ntau kiag na, twb yeej yog haus dej haus cawv lawm. Ces nyob qhov no tos ces kuv thaij nej rau qhov no ces kuv thaij tos tos seb lawv los puas tau nkawj tau dais. Muaj ib zaug ces nyo li nyo xwb, qaug li qaug xwb na. Kuv thaij seb peb puas tau dais noj na. Puag tim qhov ci ci tom no ces tsaus ntuj tsaus teb nti, lawv yeej los hlawv qhov no na, hlawv lawm. Peb nyob deb deb no saib xwb, lawv hlawv dais lawm. Cov phooj ywg cov tom no ces txias siab ntsoov na. Peb mam mus saib seb lawv hlawv laib los tsis laib na. Tuaj txog ze na, txog ze lawm. Muab saj tsij hlawv na, saj no ntau, tshuaj Amelikas tso tseg rau peb no ntau na. Yuav hlawv tsij hlawv. Loj los me na, peb coob leej kiag peb sib koom na, txog qhov no peb hlawv na. Loj ua li no na, cov kwv tij na. Cov ko na cov kib noj thiaj qhav na. Kuv twb hais tias tsis tau me nyuam noj los tau maum noj. Tais tsis tais tsuag. Muaj ces muaj daim loj no, daim loj mas muaj daim loj no. Ua li na, peb saib seb puas muaj na, yog tias peb muaj los yog peb txoj hmoo, peb tsis muaj los kawg peb haus cawv xwb hawb. Tam sim no loj kawg. Loj kawg li no, mus coob nrau phaiv los txhiab tus xwb na. Li na ces luj vab kiag na. Loj na, saib seb. Li cas los xij na, li cas los xij, tseem loj thiab me los peb sawv daws kwv tij txiv tub tuaj txog qhov no lawm, peb ua ib txoj kev lom zem na. Hnub no ces peb yeej yog txog lub 11 hlis yuav luag tawm lub 12 hlis na. Peb yug nkauj yug dais no ces nrog yug tos phooj tos ywg xwb. Tuaj txog qhov no tseem yog maj thiab tsis maj los peb sawv daws noj na. Npaj no na, loj kawg tab sis mas tus nas qhuav xwb. Tej zaum pawv lawm. Peb tau cawv haus xwb peb tsis tau nkawj noj lawm. Muab ntxeev seb peb puas txias siab. Ntxeev seb peb puas txias siab. Daim kawg nkaus zoo ko xwb. Daim ko lab iab ces tshem kiag kom ib nyuag deb. Lub ko ob hli no ces tej zaum tsis muaj. Nej tsis rau kua ntsev qhov ntawd. Tas sij hawm yom. Tas sij hawm. Mas yeej vauj rau qhov nws tsis txaus noj, nws los tab xub nkaj dawb ntawd ces nws nrhiav tsis txaus noj, cov ntawd qhaab nws cia li loj tsis tau, foob tsis tau ua ke. Nws qhaab, mus nrhiav tsis tau noj ces nws loj tsis tau ua tib phaum li os, ib co poob qab cov ntej li. Nws tsis cia siab na yom. Koj li, ntawd tsis cia siab los tshuav peb cia siab xwb. Ces thiaj li, nws thiaj li sib sib qhov foob qhov tsis. Yug los kaum tawm xyoo paub. Xub no tau kuv tsis hlawv thaum lub 9 hli 8 hli 9 hli ntawd los kuv xav tias, koj li, cia lub sij hawm no peb yuav hlawv. Tshuav tias dais tsis maj los tshuav peb maj. Tab sis no ces taub los zoo kawg nkaus. Muab ntxeev hlo lawm mas kib sab no ces kib sab tod. Nqa hlo ntxawm. Zoo li ko xwb. Txhua riam rau, txhua riam rau lub nrab ntawd. Taij kiag tso no tais kom dub lug ntag. Ib yam kuv hais, ib yam kuv hais rau nej hais tias dais tsis maj los tshuav, tsis tau me nyuam los tau maum noj. Yog zoo no ces txog twg los li zoo li no. Nws twb qhab ib xwb kuv hais ntawd ces nws vauj ne, nws tsis taab daus ne. Kwv tij, dais loj kawg, dais loj kawg tab sis los txog lub 11 hlis vas thib 20 tawm no ces dais zoo li no xwb na. Tam sim no peb cov kwv tij phooj ywg coob kawg kiag, pab li 10 tawm leej tuaj, peb yuav tuaj sib koom noj xub dais no xwb, tab sis mas tau tsawg kawg, dais tsis maj kiag na. Koj pais ua pas tshiab, pais phua tus xyoob kom zoo. Dais tsis maj los tshuav tias peb tej kwv tij txiv tub tsis tau noj me nyuam los tau noj maum xwb na. Muab riam kib rau na. Yog nej tais ko nej tsis yeej lawm. Cov tais lawm, cov maum ko ces tais kiag. Kev khais lawm cov nas ko. Li no kuv thiaj tias kom peb cov kwv tij tuaj sib koom, tsis tau noj me nyuam los tau noj maum. Cov maum ces peb khaws lawm ib thooj no na, kwv tij na. Cov tsim nyog tsuj tsis tsuj kiag na. Hlub nws ces cov nyuag hauv iPhone no tsis hlub yus li, tua li lawm. Cov nyuag hauv Amelikas no ces tso npoos ces tso tiag tiag li. Kib kiag li koj na ntxawm. Kib kiag li koj. Khawb Khawb coj ntawm koj xub ntiag na, plhws kiag cov maum na. Tsis muaj ces coj ntawm koj xub ntiag na. Peb xuas liab peb tseem, tus yim yog peb xuas liab peb txhob hlawv mas tej zaum haj tuaj ntaus cov no. Ntaus tiag lauj. Neb xub daim liab ntawd loj ntau. Cas tsis muaj me nyuam lauj. Cov zoo ces 15 lub nkaus lawm. Tsuag tas, lawv tsis ncaj hli cas. Ib nws tsis ncaj cov hauv plawv thiab nws yeej loj tiag tiag, tsis muaj me nyuam kiag kwv tij. Lub 11 hli tawm no txhob hlawv kiag dais os. Laiv thaum lub 9 hli laj hauv kauj xwb. Tsis ncaj sij hawm thaum nws maj cov hauv plawv thiab nws cov ntug nws voj. Niam nquag nquag cov hluas ua yus niam los. Hlawv los ces yawm txiv yuav tsum dob no. Zaum hauv no los nkees nrog lawv rho nyuam daiv thiab. Zaum zov xwb. Nej yuav rho muab tshem mus rho lawv qhov. Ob tug laus tshaj nej wb tiv tau no. Ib co tseem muab tab sis mas ib co twb rho rho lawm. Daiv lawm. Peb ho tau sib ntsib thiab sib koom thiab. Xav kom laib daiv mas mam haus tab sis neb muab haus heev zoo. Ob peb los ntiam thiab ob peb me cawv thiab rau peb sawv daws thiab ces hauv phooj ywg thiab sib hlub thiab hnub tom ntej cuag nkawd ob tug thiab tus daiv los kom tsis muaj kom daiv vam, tus tub los yug tus tub los kom tsis muaj tub nraug ib yam li tshaj leej txiv xwb ntawd na. Ces los txog ntej hauv na, tab tom los coj mus koj na. Ib co tseem khawb ib co tseem rho lawm, thov ntxuag cawv lawm. Npaj tau ntxuag cas peb sawv daws noj sawv daws haus ua phooj ywg na. Haus los na. Yawg, loj kawg, zoo li qhov no xwb, cov tod tsis npaum qhov no. Ncaj sij hawm cas. Ces yuav tau li no thiab yom. Loj loj li no ces nws ua cov no ua yam cov laus hais nws ua them cov nuj cov nqi ib no. Cov loj loj li no ces nws tag li no li os. Qhov no ces yog kuv yuav hlawv muag mas hlawv puag ntxov lawm tab sis hlawv tom peb kwv tij xwb. Vauv laj zaum, koj pom kuv tseem muab kib toj. Los pab rho daiv thiaj tau noj sai na. Cov niam tswg tswg tus rau cov lub noob los lub noob noj li cas los nco tus niam txiaj ntsig thiab. Niam khwv khwv kawg nkaus. Kuv tas kuv xav tau yog kawg, yog xav tau yog, yog koj xav yog ces rho cov me nyuam na. Yog kuv txhob muab xav yog, sab tas tau no yog. Yog kuv txhob muab ncaws hnab ris ces peb ces noj li no li os. Cas kuv tseem muab ncaws hnab ris, hnub no thiaj noj los yog. Kuv no, txhob muab ncaws hnab ris ces ntshe wb ces noj li yog. Yog kawg, yog kawg. Hnub no, hnub no kuv tseem yuav tau los loj kiag tab sis tsis tau hauj lwm kiag. Tau hauj lwm kiag.